Түстік Корея темекіден бас тартқан мемлекет деп айтсақ болады. Қаланың әр тұсында, кез келген жерде осында мінекей темек тартатын орындар бар екен. Яғни қоғамдық орындарда ғана емес, сыртта, тыста, далада еш жерде темекі тартуға рұқсат жоқ. Тек қана осындай мінекей арнаулы смокинг буыс дейді. Яғни темек тартатын орындарда темекіні осының ішіне кіріп тартуға болады. Ал егер де темекіні сыртта тартып қойсаңыз, $100 көлемінде айып салынады екен. Яғни оңтүстік Кореяда темекі тартуға тек қана мынандай арнаулы жерлерде ғана болады деген сөз.